Erant, monumenta doctrinae, monumenta ingenii, monumenta sapientiae, monumenta eruditionis infinite. Tamen crescens et adolescens iam non libenter tenebar principiis illis scholasticis omnia statuterant de voluntate, de peccato, de virtute, de omnibus virtutibus, de omnibus peccatis omnia. Sed nolebam coartari vel stringi illis vinculis, ergo nunc ego lego tomam facili me, et cum aliquo dedicatione, tamen mens scholastica erat aliquo modo mens ficta, simulata, falsa. Est difficultas? Non est difficultas? Quia, Thomas, septem rationes, istius mundi, compodo cor habemus januam, quattuor causas, of God, ergo placent scripta, et nunquam sunt mirifica, et legimus, etiam in schola, imo vero, in schola nostra, nunc sunt duo volumina, summe theologiae, aliquando accipi auripio volumen, apertum volumen, et legimus. Animi causa, just for kicks. Placent scripta, et anima eus, sed mens erat quadrata. Digimus, et nunc refugio, et recuso, et respuo mentem illam quadratam, quia vita est alia. Alia est vita, et alia est doctrina angelica. Hacte causa vivente lego, etiam afero exempla latinitatis. Et quidam alumna mea, qui nunc hoc tempore, aprile initio, mense septembri, studia obivit, studia perficiat apud Universitatem Tennessee, Chattanooga, Vanderbilt. She's going to be at Vanderbilt. Said, erat catholica, said, puellula, que adamabat, was in love with, adamabat Sanctum Thoma, et cum sciret, se ante tempus proficici debere ad universitatem rogabat ut liberis quibustam horis hoc veniret et mecum legeret Sanctum Thoma, et donata est, she was presented, gifted, donata est duobus voluminibus pulcherimus, recentissimis, summe theologiae. Ergo, usque ad extremum, hoc venit, et postidie profecta est Chattanooga, Tennessee. Sed, et legibamus, cum objectatione animi et utilitate a vitae. Tradissime.